Mae'r cloc yn ticio ac mae'n byd ni ar dan. Mae'n amser deffro. Llifogydd, tanau, newyn a thlodi. Dyma ein realiti ni. Mudo, gwrthdaro. Dadleoli. Ai dyma ein dyfodol ni? Pam ein bod ni'n dal i wrando ar bla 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 rhai mewn pŵer? Pam ein bod ni'n dal i gredu y gallwn brynu ein ffordd allan? Mae'n amser deffro. Mae'n amser addo i newid. Fedrwn ni ddim cario ymlaen fel hyn. Mae gennym ni'r fraint i arafu, i leihau ein defnydd, i feddwl. I stopio'r cynnydd, achos nid ni fydd yn dioddef yn gyntaf. Felly dyma ein addewid. I newid ein ffordd o fyw. A galw am newid systemig er mwyn y rheini yng ngwledydd y de byd eang. Er mwyn dyfodol ein cartref. Dechreuwn wrth ein troed. Gan wneud y pethau bychain. A rown bwysau ar gwmnïau a gwleidyddion i wneud y pethau mawr. Dyma'n addewid ni. Beth yw dy addewid di? Mae'n amser deffro.